iti napaigteng mobile patrolling iti biyang iti kapulisan kang runan ti Bandayo yung Municipal Police Station balay gi iti mismo operasyon da no sa dino nga dagiti biyang iti kapulisan ket hindi man narimaan iti mobile patrol da kang runan iti Barangay Elefante Banayuyo nakita da dagiti dua nga adda iti sirok iti mangga gapen karo diti dayta kaskas dao ti raramidan da nuaping ang kaabay da dagitoy aba nagmet iti biyang iti kapulisan binabaan da ket DJ meten caught on the act dagiti dua a suspect nga manarimaan iti pat session da nabigbig dagitoy ada Michael Aglibot Garnase agtaw ti 30 ket dua ada iti ket nasawaan ni taga Barangay Lintik Bandayoyo ket ni Jerry Jasper Baduyan Balukanag agtaw ti 30 ket tallo ada ito ket una nasawa ket Barangay Elefante Banayuyo ket gapen garod iti dayta manarimaan iti pat session da iti siro kiti magga dagos garod dagitoy nga inaresto iti biyang iti kapulisan sige damet nga naitawag iti biyang iti tropa ket dagos met nga nagresponde da ket gapen garod iti dayta naaramid garod iti inventaryo ket ditoy nga rumrumara nga naalakan yada dagiti ebidensya daytoy ket 0. Maysa agramo daytoy ket maatap shabu nga balor na nga 680,000 pesos may isa nga deti ket tarikarga iti may isa ka piraso iti heat shield transparent plastic sachet ken may isa nga glass tube nga naramat na meten akas tuter daytoy ket mapapati daytoy ket nausarmet akas deti meten panagdusarda iti may parparit droga akas shabu residu ken kasta paymet daytoy cellphone da nga daytoy ket Samsung touchscreen ngagmaris iti nalabaga dati Technospark nga cellphone dua piraso iti 50 peso bila dati serial number ket dati naglugaran da nga Honda TMX motorsiklo ngagmaris iti nangisita gapen garo iti dayta dagos nga nagpayab da kadagiti meten barangay officials kadagiti tay mga witness iti inventaryo ket babayad met iti presensya iti kapitan iti Barangay Elefante ni Kapitan Diosdado Anguway ket ditoy limatangan damit ditoy pasama kakasapay met iti biyang iti DOJ kadagiti representative meten nga dagiti ket mangimatang met legal nga ditoy ket panaka-inventaryo kalpasan iti dayta ket ditoy nga iti duwa nga suspect ket dagos met pa medical legal labasan iti Miranda rights ket agdama adda isudan iti mismo Banayuyo Municipal Police Station para meten iti manamnama kaso may pila kontra kanyada para kapigsan radyo de Lucania DWRS Komando Kabarangay Número 22 Alberto Fredo.